¿Puede el silencio guardar un secreto incluso de las campanas, incluso de la escarcha que escribe su pálida escritura sobre los cristales? ¿Puede una casa que gime como un animal viejo en invierno aprender los nombres de quienes guarda y aun así fingir que no los oye respirar? Y en la mañana que los hombres llaman santa, cuando el himno apenas es una cinta de humo en la garganta del alba, ¿puede una sola decisión deslizarse como sombra entre un latido y el siguiente y cambiar lo que un condado jura que es destino? Escuchen, la ceniza en el hogar recuerda, las tablas recuerdan, el frío recuerda, el libro mayor recuerda más que nadie. Y en Kentucky, en un año que los libros mayores eligieron olvidar, un hombre llamado Benjamin enseñó al silencio a hablar. Haz una pausa un momento. Ties GM. Copy. Si quieres seguir historias reales que desafían el tiempo y revelan verdades ocultas, suscríbete al canal ahora y activa las notificaciones para no perderte ninguna de nuestras investigaciones. Regresamos a la casa, a la escarcha, al nombre. La casa respiraba en invierno como un pecho fajado demasiado apretado. Antes del día, las maderas se hinchaban de frío y suspiraban. Los clavos tic-taqueaban suavemente dentro de la viga como si contaran. Una corriente enhebraba su hilo fino bajo la puerta y recorría el largo del pasillo, tocando cada bisagra, cada pestillo, cada bocallave como un dedo ciego que recuerda las caras de las cerraduras. Afuera, el patio vestía su pálido chal de cencellada, y la cerca del potrero se alzaba como una hilera de costillas contra un cielo tenue que aún no había elegido color. Más lejos, el río murmuraba en sueños, hielo raseando sus labios, un sermón sin predicador. En mañanas así, las chimeneas hablaban primero, una tos, luego otra, hasta que un humo delgado se reunía en la línea del techo y extendía su mano gris sobre los campos. El granero del maíz, agazapado como un animal paciente, el ahumadero guardando su propio consejo y la casa principal encalada para parecer pura en un condado que enseñaba la pureza como aritmética, se miraba a sí misma en cada ventana. Los vidrios estrechos sostenían la geometría del orden, 6 por 8, 8 por 10, números que fingían que el mundo podía domesticarse con medidas. En la cocina, el hierro hablaba la lengua más antigua, quejido de bisagra, chasquido de pestillo, aliento de caldera. La boca de la caldera se fruncía y soltaba, y el vapor escribía oraciones suaves y fugaces en el aire. Antes que el gallo, antes que el himno había trabajo, del que entra en el hueso y duerme allí, un animal invernante que nunca hiberna del todo, agua alzada del pozo que hacía mueca cuando la soga le raspaba el labio, brasas persuadidas de una ceniza hosca con la paciencia que enseñan el clima y la necesidad, pan puesto al levar, su silencio una misericordia pequeña, el suelo de la escudilla de piedra y tan frío que enseñaba los pies a susurrar, la despensa contando tarros, sacos, ganchos de carne salada. Cuentas para todo menos para el tiempo. La ama de la casa se movía como una estrella fija en su propio cielo, encaje en la garganta, un llavero en la cintura, el pequeño imperio de sus dedos. Pesaba la mantequilla con una balanza que no temblaba y echaba un vistazo al cuaderno doméstico donde hileras pulcras, melaza, velas, queroseno, percal. Fingían ser toda la historia. Cuando ella asentía, las criadas asentían. Cuando fruncía el ceño, el día mismo parecía oscurecerse. Le gustaba un suelo que no hablara cuando lo cruzaba y un fuego que entendiera cómo tirar. El amo despertaba más tarde. Prefería su mañana como un espejo, su rostro al centro, el mundo dispuesto detrás de él. Las botas contra el revestimiento de madera, el quitalodos esperando como un criado que nunca muere. Se afeitaba con mano lenta, no por miedo a la sangre, sino por la costumbre de demorarse en sí mismo. La mandíbula, el labio, las líneas que el aguzamiento del invierno no podía negar. Le gustaba el susurro obediente de la navaja. Le gustaba el control vestido de pequeños rituales, el doblez preciso de una corbata, la manera en que el cuero obedecía al betún, la manera en que una puerta se abría si tenías la llave correcta o la voz correcta, que en casas así a veces eran lo mismo. En el patio las cabañas llevaban su propio calendario hecho de dolores y clima, canto y aviso. El humo se alzaba más fino allí, como si hubiera aprendido a racionar el aliento. Los niños se movían como peces silenciosos en los bordes de la vista, rápidos y desvanecidos. La risa de una mujer llegaba breve y luego se doblaba y guardaba. Una nana viajaba en un hilo demasiado fino para atrapar. El trabajo trenzaba el día, cortar, acarrear, hilar, remendar, levantar, esperar. La campana del porche decía la hora como un señor cuenta una historia. Siempre desde la mitad, siempre a su favor. El invierno no cambiaba nada fundamental, solo hacía los hechos más nítidos. Escarcha en la manivela de la bomba como una advertencia.
escarcha en el alféizar, como un pulgar frío presionado contra una boca. Ventanas que se empañaban con una catarata fina que el aliento no podía limpiar. El acebo cortado el día anterior y puesto en una jarra parecía festivo a los que requerían esa clase de mentira. Una ramita prendida sobre la puerta del comedor señalaba la estación como una cinta señala una causa. No cambiaba nada, solo recordaba a los vivos que fingieran. En la cocina los cuchillos guardaban su consejo. El acero enfriado de la noche sostenía un filo tan honesto que parecía misericordia. El colgador de cuchillos era un coro de bocas cerradas. Cada hoja tenía un nombre que solo las manos sabían. La larga que dividía asados en testimonios iguales, la angosta que aprendió los huesos de un ave, la recia que decía la calabaza que se diera. El pulido había adelgazado sus lomos, el uso había bruñido sus caras. Junto a ellos vivía un paño que olía a grasa y ceniza, y a la memoria leve y dulce de cebolla. Toda casa lleva 2 libros mayores, el escrito con tinta por una mano que confía en sus sumas y el que redactan los días mismos, por zapatos que desgastan la misma línea en un escalón, por un peldaño que recuerda una caída, por una bisagra que ha aprendido qué voz responder y cuál ignorar. Esta casa cuadraba sus cuentas como un cura que conoce el salario del pecado pero también quien lo paga. Fingía que hechos y deudas podían doblarse en columnas, meterse en esquinas pulcras y olvidarse con tal de que la cena llegara caliente. La nieve amenazaba pero no caía. Ese era el tipo de invierno, una promesa sostenida justo fuera de alcance, un rumor nunca visto pero creído. Los campos vestían escarcha como velo fino de obediencia. Los gatos del granero, cada uno una raya o mancha, patrullaban con una seriedad que hacía de su pequeñez un truco. Un reloj hacía tic con la paciencia blanca del frío. En algún lugar, un himno se ensayaba a sí mismo, aún no cantado, solo esperando en la garganta de la mañana. El día inclinó la cabeza y se entregó. Dentro de todo eso, algo más. Una quietud que no era solo invierno, un silencio que parecía escogido. La casa, en sus huesos, sabía que se había vuelto testigo. Sabía que ciertos pasos no hacían sonido porque pertenecían a alguien que había aprendido a vivir sin anunciarse. La casa conocía su nombre, porque los suelos aprenden lo que los labios no deben decir. Él se movía en esa costura delgada entre deber y decisión, en el corredor donde la escarcha escribía su aviso, en el margen que todo libro mayor deja para lo que no puede contarse. Benjamín. Un nombre hablado tan quedo tanto tiempo que se había vuelto la forma misma del aliento. Benjamín que aprendió la casa como un salmo. Benjamín que podía leer una puerta con la palma. Benjamín que miró al río ensayar su dureza, y de él tomó una lección sobre cómo esperar. Aprendí temprano que el silencio podía enseñarse a trabajar, que si lo llevabas llano como camisa, si lo mantenías limpio de risa y disputa, te cargaría como el agua baja carga una hoja, sobre piedras, alrededor de raíces, más allá de los lugares donde algo más ruidoso se engancharía. Mi madre me enseñó a remendar camisas de noche, y entre la puntada y el nudo me enseñó otro tipo de costura. Cómo neverar un día al siguiente sin dejar un rastro brillante para los lobos. Sus manos se movían por la tela como susurros. Toda rotura, dijo, quiere remiendo. No toda herida. La casa tenía una boca y era la puerta. La puerta tenía lengua y era el pestillo. El pestillo hablaba y podías aprender su gramática. Aprendí sus humores, cómo tintineaba para él y suspiraba para ella y venía a mi mano como cosa cansada que me conocía. Aprendí el peldaño que debe pisarse al borde para evitar que hable pena. La tabla en el segundo corredor que elogia o traiciona según donde pongas el talón. Aprendí que el hierro recuerda el calor y te lo devuelve si se lo pides bien. Aprendí la manera en que una vela escucha el aliento. Hombres como él tienen la costumbre de escribir el mundo para fingir que lo poseen 2 veces. Escribía en un libro guardado junto al brandy, nombres que no eran nombres sino precios, pesos que no eran cuerpos sino fardos, cuentas que no eran vidas sino rendimientos. Sacudía la tinta de su pluma como un hombre sacude semilla. A veces leía las columnas en voz alta, como un cura lee el clima. El libro sonaba seguro de sí. Así es como miente el papel. Yo llevaba mi propio libro mayor en la carne. No para saldo. No hay saldo en este mundo, sino para memoria. Una cicatriz bajo la muñeca de un clavo que se alzó como pequeña ambición. Una quemadura en el pulgar donde el hierro besó demasiado. Una muesca alta en la espinilla cuando un tronco rodó y no hubo mano libre para decir, cuidado. Pero no solo el cuerpo toma marcas.
Hay otras muescas. El día que vendieron a mi hermana, su rostro firme, su trenza como signo de interrogación que enderezaron con mano áspera. La mañana en que tomaron a mi hijo de carretero porque su espalda creció rápido y sus manos eran seguras. Tenía 12 y aprendió la voz del látigo con la boca cerrada. La noche que vinieron a nuestra puerta buscando al hombre de la ribera y no encontraron más que nuestro silencio, y por eso levantaron el techo de nuestro sueño y dejaron entrar la lluvia. Cada una un asiento contable, cada una suma que crece. El silencio no está vacío. Es un cuarto con todo guardado. En mi silencio guardé la sombra de un cuchillo, una llave que no existía, una puerta que nunca había abierto pero podía imaginar en oscuridad perfecta. Llevé la casa entera dentro como llevas una melodía que aún no estás listo para cantar. Llevé también el invierno. La manera en que el escarcha enseña delgadamente a cada cosa a cuidar su borde. La paciencia es una virtud fría. Evita que un hombre prenda fuego y se queme antes de tiempo. A él le gustaba la Navidad con toda la boca, la canción, el ponche, la grasa en la carne que hacía brillar su labio inferior. Le gustaba cómo se comporta un cuarto cuando sabe que debe estar alegre. Le gustaba cómo una campana hace que una frase suene terminada. Le gustaba mirar a través de la mesa y contar lo contable, el peltre, la porcelana, los rostros. Le gustaba un pesebre en la alacena, no veía la ironía o prefería no verla. Le gustaba decir la bendición porque la bendición lo decía a él. Hay deudas que ninguna moneda paga. Hay cuentas que guardas porque la verdad quiere testigos. Las escribí en un lugar estrecho detrás de las costillas, donde el aliento va para darse la vuelta. La página nunca se llenó porque no lo permití. Las entradas no se agotaron porque no querían. Incluso cuando llegaron días suaves, sí los hubo. Cuando el cielo era nada más que cielo y el trabajo cabía en las manos como el agua cabe en su jarra, aún entonces el libro mayor permanecía abierto. No es la venganza la que lo abre, es la claridad. Lo observé como el invierno observa un campo, no con hambre, sino con conocimiento. No era cruel en la manera que hace famosos a los hombres, era profesional, lo cual es una crueldad peor porque espera aplauso. Su mano viajaba del papel al plato sin lavarse porque la tinta le pertenecía tanto como el pan. A veces giraba un cuchillo sobre el mantel, alineaba su filo con ojo de artesano, luego lo devolvía a su lugar. Tenía paciencia para el acero. De eso también aprendí. Una noche años antes de la mañana de la que cantarían, desperté porque la casa despertó. Las casas hacen eso cuando saben que se ha cruzado un umbral. El viento tenía la mano en los caballetes y las vigas contaban quedo para no temblar. Fui a la ventana. El patio contenía el aliento. En el vidrio vi mi propio rostro doble. La oscuridad de afuera, la luz tenue de adentro, ambas yo. Recordé la trenza de mi hermana. Recordé al muchacho aprendiendo el látigo. Recordé el sonido del papel decidiendo qué merece un nombre, y entendí que la página que había estado escribiendo pediría algún día una línea final. La pluma no sería tinta, la tinta no sería roja. Sería silencio vuelto habla tan afilada que deja una línea que el mundo debe leer. No recé como él, conté, escuché, aprendí la cerradura, aprendí la navaja, aprendí la hora en que un cuarto es menos vigilado que la oscuridad. Aprendí la blandura de un hombre al alba, cuando el mundo aún no le ha enseñado a su cara su armadura. Aprendí que las campanas pueden hacer que hasta la sangre se sienta ceremonial. No, no digo sangre, no digo esa palabra. Aprendí que la garganta es una puerta no solo para el aire, sino para el orgullo. Aprendí la distancia entre su cama y la puerta. 9 pasos de roble. El 10º una alfombra que trajo de Lexington. Una alfombra que no llora cuando el peso la pisa. Aprendí el sonido de su aliento al dormir. No es canción ni amenaza. Es costumbre. Cada humillación tiene un peso. Cuelga de la viga del centro de un hombre como cuelga la carne de un gancho, quieta, tirando, cierta. No necesitas pincharla para que cumpla su labor. El tiempo es un carnicero amable. Sabe cómo dejar que la gravedad ayude. Dejé trabajar al tiempo. No añadí nada excepto mirar. A veces esa es la única suma que necesita una cuenta antes de inclinarse. Si me preguntas si tenía miedo, te diré que miedo y paciencia comparten cama. Se mantienen calientes hasta que uno decide levantarse antes que el otro. Yo me levanté primero la mañana de Navidad. La preparación empieza como una pequeña corrección. El cuchillo cuyo mango cojea aprieta el tornillo escondido. La bisagra que protesta unge el hombro con manteca para que aprenda a susurrar. El pestillo que sonríe, enséñale a mantener los dientes juntos. La preparación es orden doméstico con alma ulterior. Semanas antes probé la voz de la caldera.
El vapor habla en una clave que la mano reconoce. Aprendí que tan pronto olvida el agua el calor cuando se levanta la tapa, cómo absorbe un cuarto el sonido cuando polvo de harina cuelga en él, cómo los pasos se vuelven suaves cuando la ceniza del hogar besa delgadamente una tabla. Llevé un poco de ceniza en el bolsillo del delantal para practicar, como un hombre lleva un talismán. En la despensa moví un tarro medio centímetro, cada día lo devolví. Nadie lo notó. Así aprendes la tensión de una casa, robando algo y devolviéndolo mejor. La hoja que elegí no se eligió sola. Había otras, el largo trinchante con su orgullo ceremonial, la hoja de hueso con su memoria de coyunturas, incluso la guadaña que dormía en el cobertizo como un sermón que nadie quería predicar, pero elegí una navaja de afeitar llana como una mentira, honesta como el acero, no la suya, la mía, filo mantenido con una piedra de afilar color fondo de río. Cuando la deslizaba por la piedra, el sonido era una sierra callada trabajando a través del invierno. Sostén al ángulo justo, deja que la piedra te enseñe el beso. Agua en la piedra, no demasiada. Paciencia entre pasadas. El filo no debe relucir, debe respirar. No practiqué el corte sino el acercamiento. Aprendí a volverme la temperatura del cuarto, cálido cuando el fogón florece, más fresco junto a la ventana. El cuerpo da calor como un farol, el truco es capucharlo. Respiré más superficial, más corto, hasta que mi pecho aprendió la gramática lenta de 1/4 a las 4 de la mañana. Aprendí a llevar el peso en los pies como confesión, parte izquierda, parte derecha, nada extra. Ensayé puertas sin tocarlas, una mano a un pelo de distancia del pomo, hasta que la mano y el latón hicieron un pacto. La noche anterior no hice nada que pareciera señal. Salé el cerdo como siempre, puse el pan como siempre, cubrí las brasas como un viejo cubre los años. No dije nada a nadie. En la cabaña arreglé sin comentario un peldaño flojo de la silla y escuché el aliento de mi muchacho. Ya hombre, lento y hondo, el sonido del agua durmiendo en un recodo seguro del río. Me senté en el escalón y vi la escarcha reunirse en el patio como los viejos miran jugar a los nietos, con ternura y con el saber de que el tiempo se duplica ante tus ojos. Sostuve la navaja en la palma hasta que aprendió el calor de mi voluntad, y entonces la envolví en un paño y la puse donde las herramientas van a soñar. En la guardia del medio, la casa no pertenece a nadie. Hasta las ratas sueltan un poco. Un reloj te confiesa su vejez si le haces compañía. Le hice compañía hasta que se volvió mi testigo. Cuando sus agujas señalaron la hora que el mundo olvida, me levanté. Ceniza a lo largo de las tablas como camino bosquejado. Un paño húmedo para enseñar humildad a la bisagra. Pies descalzos, porque el cuero cuenta otra historia. El corredor sostuvo su preocupación hasta que lo calmé caminando donde no dolía. La puerta de su cuarto tenía la presunción de la importancia. Se creía grande porque se abría hacia adentro sobre un hombre que poseía maíz, terneros y la risa de los hijos ajenos. Le ofrecí mi palma hasta que recordó la amabilidad del movimiento suave. Me obedeció. Las puertas obedecen a quien conoce su juventud y su herida. Dormía sobre el lado izquierdo. La mayoría de los hombres lo hacen cuando guardan secretos en la derecha. La lámpara sobre la mesa había muerto horas atrás, mecha cenicienta hecha oración gris. La cortina hacía una forma larga y paciente en el frío. Una rama fuera presionó una vez el vidrio y se retiró, como si un cura hubiera tocado el cristal con un dedo para decir, «¡Atiende!». El reloj en el pasillo creía estar solo. Le permití conservar esa creencia. Algunos planes requieren discurso, el mío requería un aliento. La navaja en mi muñeca se sentía como un salmo, algo memorizado hace mucho que vuelve entero cuando se necesita. Pensé en la mano de mi madre sobre la tela, pensé en la trenza de mi hermana, pensé en la espalda de mi muchacho cuando aprendió al caballo antes de que el caballo lo aprendiera a él. Pensé en el libro mayor que había llevado con la tinta más oscura. Pensé en cómo el invierno escribe verdad sobre un campo y deja que la primavera la lea. No ensayé el acto porque la vida lo había ensayado por mí. Ensayé la salida. En la palangana el agua era un espejo negro. Mojé un paño y lo retorcí hasta que hizo el sonido de cuellos que se vuelven. Lo dejé doblado en cuadro y coloqué a su lado el lebrillo como si fuera un sirviente preparando la mañana de un caballero, que en un país como este es una sola mañana larga pagada por las noches de otros. Me moví en el único lugar del cuarto que no sabía crujir, la costura entre alfombra y tablón. Mi sombra no me guiaba. Se quedó modesta mi talón. La navaja se abrió como una frase. No de par en par, solo lo suficiente para hablar. El tiempo es herramienta tan segura como el acero.
El alba aún no comenzaba a decir sus noticias a la ventana. Las campanas del condado, iglesias, una distancia de alondras y techos, seguían siendo sueños en el oído de otro. Alcé la mano al lugar donde el aliento va a rezar. Puse el lomo de la hoja contra la piel para enseñarle la idea del frío. Un cuerpo humano ofrece una verdad cuando se le trata con cuidado. El suyo ofreció un suspiro. Del tipo que un hombre da no al mundo, sino a sí mismo, débil y sin escudo. Tuve una imagen. La vieja piedra de molino en un campo, medio hundida, el círculo labrado color crepúsculo de invierno. La piedra no recuerda el primer grano que molió. Recuerda girar. Yo giré. Sin gore, sin música. Solo la aritmética limpia de la decisión y el silencio poniéndose de acuerdo al fin. Puse el paño donde el rojo aprendería a esconder su voz. Enseñé al lebrillo a no repicar. Pedí a la cama aceptar un peso nuevo. Y aceptó como aceptan las camas, sin pregunta, sin opinión, como si todo juramento pronunciado sobre sábanas fuese al final equivalente. El cuarto exhaló como exhala una iglesia después de una oración. El rito se completa cuando te niegas a apurarte. Cerré la navaja con la misma mano que la había abierto. Limpié lo que necesitaba limpieza con reverencia apta para un altar que nadie en esa casa había visto jamás. Alisé la colcha, porque el invierno exige orden. Giré un rostro a un lado sin odio, y vi solo a un hombre sorprendido por una verdad demasiado tiempo diferida. No hubo triunfo. La venganza no es alegría, es el equilibrio hablando en bajo. Salir es el arte verdadero. La puerta otra vez, la bisagra otra vez, las tablas como perros viejos que no ladrarán cuando tu mano está sobre sus cabezas. Por el pasillo con el consejo delgado de la ceniza. En la cocina, la caldera respiraba como un niño dormido. Volví a poner la navaja en su paño, y la guardé no donde había planeado, sino donde la casa me dijo que estaría a salvo, tras el ladrillo flojo por el asentamiento del verano. El ladrillo aceptó. Afuera, la escarcha del patio había echado plumas. La bomba parecía una garganta aclarándose. Cuando sonó la campana. Porque las campanas anuncian el mundo incluso cuando el mundo las rehúsa. Yo estaba en el pozo con un balde que había aprendido el peso del agua corriente. Alcé, vertí, miré la pequeña cuerda de plata trepar y caer. La mañana tomó forma alrededor del sonido, inocente de lo que se había equilibrado arriba. Yo ya entretejido con todo lo anterior, como un rito a cámara lenta. La casa, el aliento, la bisagra, la navaja, el paño, sin gore. Solo juicio descrito como ritual. La cámara de la mente se mantiene cerca, la línea de la mandíbula como horizonte al alba, la ventana como testigo pálido, la palangana como campana amortiguada. El acto se completa en un cuarto quieto donde el silencio rompe su largo ayuno y pronuncia una sola palabra. Basta. El rumor es una clase de clima, llega de todas partes a la vez y deja cada rostro húmedo. Para el mediodía, el condado había aprendido a susurrar. Un jinete tomó el camino hacia la granja vecina con el invierno a los talones, llevaba la noticia como fiebre. Los vecinos se pusieron el abrigo como si entraran en un siglo nuevo y ensayaron su preocupación con bocas entrenadas por domingos. Los hombres se reunieron fuera de la verja, gorras de invierno en mano, paciencia en las botas. Dijeron palabras que los hacían sentirse grandes: seguridad, indignación, orden. Dijeron otras en voz baja, como para sí. ¿Cómo? ¿Cuándo? ¿Quién? Evitaron por qué. Los periódicos esormones de papel mencionarían después la estación antes que al hombre. En la mañana de la Natividad del Salvador, zumbaría una hoja, como si la santidad amplificara el horror en alguna matemática necesaria. Escribieron la casa como catedral de inocencia y la Navidad como juramento violado. Escribieron a Benjamín como una sombra con manos. Escribieron al condado como víctima y al invierno como cómplice complaciente. Midieron la sangre con adjetivos como los hombres miden una tormenta con historias de árboles. En el patio, quienes de verdad conocían la casa dijeron poco. Una mujer amasó pan con rostro sereno como hielo de río. El pan no fue distinto por ello. Un muchacho remendó una correa con puntadas cuidadosas que eran su propio sermón sobre paciencia y fuerza. Un viejo apoyó la espalda en un poste de cerca y miró el cielo hasta prender lo suficiente como para bajar la cabeza. Una niña tarareó una línea de canción que nadie recordaría hasta que 30 años después otra niña la tarareara sin saber por qué. En las cabañas, el aire yacía abajo. Las palabras se guardaban como si costaran caro. Los ojos se encontraban y apartaban de nuevo con la gracia de quienes entienden que la solidaridad puede parecer silencio cuando el silencio es la única forma segura. ¿Te enteraste?, preguntó la vecina del sobrio bonete.
En Navidad, de todas las mañanas, dijo el molinero, como si el calendario pudiera herirse. Alguien pagará por esto, dijo un sharif a quien le gustaba su reflejo en una placa. Los hombres practicaron ser el futuro declarando lo que debía hacerse. La casa escuchó y memorizó sus frases, agregándolas a su segundo libro mayor, que es decir, el verdadero. Dentro, la ama se movía como un fantasma contratado para interpretarse a sí misma. El llavero en su cintura tenía menos que hacer. Las puertas perdieron interés en ella. Lloró no solo por un marido, sino por un mundo dispuesto a su favor que de pronto mostraba sus hilos. Preguntó dónde estaba Dios. La casa podría habérselo dicho, ocupado, en todas partes, callado como escarcha. Buscaron a Benjamin con perros que amaban la casa más que el motivo. Cabalgaron hacia el monte Ralo, el que el invierno dibuja con lápiz delicado, y hallaron huellas que pertenecían a todo el patio, las idas y venidas de 1000 mañanas. Benjamin había aprendido a poner el pie dentro de pasos viejos para que el día no reparara. Los perros perdieron el hilo e hicieron círculos en la hierba quebradiza como pensamientos que rehúsan posarse. Los hombres gritaron para probar que no tenían miedo. Los cuervos se movieron de un árbol desnudo a otro como jueces cambiando de estrado. Algunos dijeron que Benjamin había ido al río, que conocía un recodo donde ni el hielo lo atraparía. Otros dijeron que se escondió a plena vista porque la plena vista siempre ha sido mejor escondite que cualquier cueva. Uno dijo que contó con ayuda de demonios, otro que Dios mismo movió sus pies. Un tercero no dijo nada en absoluto, y siguió sin decirlo hasta el día en que murió, porque hay favores que duran más que la carne. De noche, las cabañas la respiraron el aliento cuidadoso de la conspiración sostenida en las palmas como una pequeña llama que quiere abrigo. Madres taparon la boca de niños que hacían preguntas sensatas sobre justicia y sueño. Los hombres no afilaron nada. Las mujeres doblaron camisas como si doblaran oraciones. En el rincón, una vieja cuyos ojos habían invernado más que la mayoría contó una historia sobre un río que nunca olvidó a un hombre que le habló con amabilidad. Los ríos, dijo, guardan consejo con los pacientes. Meció a un niño e hizo que la silla hablara como metrónomo para un corazón que aprendió a esperar. En el pueblo, el papel salió con un titular que prefería el trueno a la verdad. Volvió al muerto más grande de lo que había sido y más pequeño de lo que merecía, porque la muerte reacomoda la reputación como una criada arregla un cuarto para extraños. La línea sobre la Navidad apareció otra vez, brillante como oropel. La frase que usó el nombre de Benjamin lo trató como un hurto. La hoja no mencionó el otro libro mayor, las entradas que ninguna tinta puede sostener. La casa misma cambió. Las puertas vacilaron, como descubriendo sus propias bisagras. La campana del porche aprendió vergüenza. El acebo del comedor se secó más rápido de lo que el calendario esperaba, y dejó una mancha marrón con forma de boca, que había jurado estar alegre y falló. Los cuchillos se contaron 2 veces, y salieron igual en número, pero no en historia. La navaja que quedó en su paño detrás del ladrillo tibio. Durmió el sueño de los objetos que por fin dijeron la verdad para la que fueron forjados. Algunos hombres pidieron espectáculo, querían un cuerpo para equilibrar un cuerpo, un teatro que fingiera justicia, pero el mundo rara vez es tan pulcro fuera de la página. Pasaron los días, luego las semanas, luego la primavera con su cortejo húmedo, y el condado aprendió a mencionar la Navidad con una tos. El sheriff lo llamó un caso. Los vecinos, una precaución. Las cabañas no lo llamaron por nombre en absoluto, que es una manera de mantener a salvo algo. Los niños crecieron. Un muchacho que había mirado el patio aquella mañana se volvió un hombre que podía arreglar un arnés en lo que tarda un reloj en olvidarse de sí. Una niña que había tarareado la melodía sin recuerdo se la enseñó a una hija que la cantaría a un hijo que un día dejaría Kentucky y se plantaría en un lugar donde el río no tiene hielo pero oye historias como si lo tuviera. La melodía reunió líneas propias, sobre la escarcha, sobre una puerta que aprendió a ser amable con otra mano, sobre una palangana que se negó a repicar, sobre un paño que aprendió a esconder lo que debía ocultarse para que la verdad viviera. Si vas ahora, si puedes encontrar el camino que solía ser 2 roderas y ahora es una idea, no verás una casa. Verás una cimentación que parece una boca sin dientes. Verás una piedra que recuerda haber sido un escalón. Verás una lila que florece en una esquina sin esquina que amar. Oirás viento que lleva un sermón que no está en ningún libro. Sentirás, si eres honesto, que has llegado a un lugar donde el silencio cuenta la historia mejor que la tinta. Lo contarán como si fuera relámpago, súbito y brillante, un juicio de un cielo que por fin se abrió. Así sobreviven los relatos a manos ásperas, pulidos hasta que relucen, simples como una hoja tendida. Pero la historia verdadera es más lenta.
Se mueve como se mueve el invierno sobre un campo, como un río aprendiendo su orilla, como el aliento ajustándose al cuarto que habrá de contenerlo. La historia verdadera es paciente. Espera hasta que un nombre se diga con respeto por aquellos a quienes les fue negado. Espera hasta que un niño, oyendo el tarareo de una melodía sin palabras, pregunte: ¿qué es eso? Y la madre responda: es algo que la escarcha nos enseñó. El nombre de Benjamín viajó por caminos que el papel no puede contar, a lo largo de bastidores de colcha donde mujeres cosían geografía y aviso, a lo largo de balas de carreta donde el hierro hablaba clima, a lo largo de manos repetidas en hijos que aprendieron a asir una herramienta sin dejar que la herramienta los poseyera. Su nombre aprendió a sentarse quedó en la boca y a brillar, no una llama que atrae fuego, un rescoldo que impide que un cuarto se congele. Podías calentarte las manos en él si creías en la clase de calor que no quema. En algunos relatos cruzó el Ohio en un día benévolo con los fugitivos y ganó un apellido de un ministro que sabía que el agua da más que bautismo. En otros, murió en un pinar y los pájaros velaron con más bondad que los hombres. En el relato más verdadero, el que la casa misma ofrecería si las casas pudieran atestiguar, siguió caminando dentro de la gente que aprendió la lección que él no quiso enseñar pero no pudo evitar. Que el silencio puede reunir una voz tan aguda y constante que escribe la última línea en un libro que se creía sin fin. La leyenda toma caminos secundarios, se detiene en manantiales, se sienta un rato con viejas cuyos ojos reflejan el fuego como letras. Evita a los hombres que quieren poseerla. Prefiere el invierno porque el invierno hace escuchar a una persona. La leyenda de Benjamín hizo todo eso. Aprendió a hablar en la gramática cuidadosa de quienes deben sobrevivir al cuento que cuentan. Omitió lo que tentaría el espectáculo. Guardó lo que alimentaría la resistencia. Puso una sola imagen al final como se pone una lámpara en una ventana para alguien que quizá aún esté en camino. He aquí esa imagen. Un libro mayor, abierto sobre una mesa que recuerda codos pero no nombres, no tinta, no sumas, papel que parece un campo de invierno. En el margen, una línea fina trazada por algo que no necesitó pluma. En la página de enfrente, un espacio dejado en blanco adrede, como si el libro mismo hubiera decidido no fingir. Fuera de la ventana, la escarcha escribe su pequeña caligrafía en un vidrio que ha visto boca riendo y boca llorando y conoce la diferencia. Una campana a lo lejos intenta que una frase suene final. No puede. Pasos cruzan ante la puerta y no se detienen. La puerta, que ha aprendido la obediencia a la mano correcta, permanece inmóvil. La casa, que ha memorizado el peso de cada pena que sostuvo, se descubre más liviana por una. No porque el duelo mengüe, porque el equilibrio, una vez dicho, se asienta como nieve que nadie vio caer. En el patio, un árbol joven, lila por el olor, viejo por la paciencia, guarda un solo brote que cree en la primavera contra lo enseñado por el invierno. El río habla, como siempre, con una voz que se niega a elegir entre misericordia y verdad. Si preguntas a la tierra, no dirá nombres. La tierra guarda el silencio más fiel de todos. Pero si posas la palma sobre la vieja piedra de cimiento, si inclinas la cabeza como un hombre que se arrima para oír a un amigo moribundo, quizá alcances el sonido más tenue. No una hoja, no una campana, ni siquiera un aliento, solo el suave pasar de página en un libro mayor que también es un corazón, una casa, un condado, un país. Y en algún punto de ese pasar, una palabra hecha de escarcha y paciencia y luz de invierno, inconcluso. La leyenda termina ahí porque debe, media verdad, media advertencia, todo testimonio. Benjamín sale del relato como el alba sale de la noche, en silencio, llevándose la oscuridad solo hasta donde la oscuridad consiente ir. Lo demás queda, el vidrio frío, el sigilo de las tablas, la puerta que aprendió una mano nueva, la navaja dormida en el ladrillo, el paño que mantuvo su voto, y un silencio que ya no oculta venganza, porque ha aprendido una tarea mayor. Guardar a salvo los nombres que una vez se escribieron solo en el cuerpo. Escuchen, la ceniza recuerda, la escarcha recuerda, el río recuerda. Y en algún lugar, en un condado que prefiere feriados a historia, una campana suena cada invierno a cierta hora y suena levemente mal, como si hasta el hierro debiera admitir que una cuenta antigua, una vez saldada, continúa resonando como pasos que salen de un cuarto que nunca volverá a disponerse exactamente como estuvo.